Kukur yuk. Ini kalau minum enak begini ngopi kita. Monas dulu, nggak kelihatan. Emang jauh dari sini. Saya, Bang, pernah ke Monas. Ya, Muter, agak kelihatan. Apa? Semerem. Ya, merem. Agak ditekap sama anak saya masa begitu. Iya. Gimana kita mau Ayo, ngelihat? Ngomong lu tadi kemarin naik apa nih? Saya jalan kaki. Jalan kaki. Habis saya naik motor, motornya kagak. Ya saya mau balik motor saya jual bakal modal panci. Iya. Ada yang murah sekarang. Itu bisa lu buat kemana-mana. Murah sebenarnya. Tapi Motor listrik. Oh, motornya ada suaranya. Iya, makanya modal aja kalau digas tuh. Iya. Start asal udah pakai, colokin lagi listrik. Colokin lagi listrik. Gitu. Ngecas ya. Ngecas. Iya. Ada sepeda juga tuh dia genjot. Iya, ntar kalau digenjot, ntar repot-repot bisa pakai listrik. Listrik. Ya, cuman emang itu mah kan bukan buat bocah sebenarnya. Emang siapa? Ya buat babanya, mamanya. Itu digunakan untuk yang sudah dewasa. Oh. Cuman gue kesel banget ini. Ah, lah kan motor listrik kesel di mana? Kesel. Kagak bunyi, brrrr, nggak macem, nggak ngler. Gue kalau gue mau medoh-medoh gitu ya, gue kadang gue pengen, Tunggu anak samsu. Gitu. Mengapa? Gue naik motor nih. Iya, Motor gue gede. Iya. Set. Nggak mungkin dong, abang gede, motornya cimloy. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Gede nih. Gede nih. Blor, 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 Bos, blor. gua mau berangkat kondangan. Iya. Begitu gua dibelokan, itu bocah nyerodol, suaranya orang ada. Dia sama temen lagi tahu gua, wah, begitu, bercanda-bercanda begitu. Ada yang dorong-dorongan di belokan, ada yang jambret-jambretan. Itu bocah pada naik sepeda listrik. Kan gak ada suaranya. Oh iya ya. Itu gua kalau kata ngerem itu, wah ilah, kalah dalam action. Iya, wah keban depan gitu, pakai sepatu. Ini mah zaman dulu ya. Abang kayak tukang somai pakai anu ban begitu. Kan iya, nginjek ban. Kagak, maksudnya gua ngerem sampai ilah ilah sampai kaki gua sampai ngepot-ngepot gitu. Kayak film India ya. Wah, Ngebul gitu. gua pengen film India mungkin ngeremnya di sini, berhentinya di kabupaten sono. Foto kamera deket nih, set. Sekarang kan cuma 3 meter. Orang kayak set 10 meter, Iya. sekilo set ke Bandung nyampe. Iya, mintir mobil pada meleduk, pada mabur Iya, gitu. kita minum kopi dulu. Iya. Ini orang kapan nabraknya? Iya, gitu. Kelar gitu. Rasanya gua kalau gua tinggal anuan, gua tinggal wiridan dapat kali Dapat 100 itu. 100 kali belum kelar nih jatuhnya Pasti. begitu. Iya. Ya udah pasti. Ya begitu dah. Itu gua untung gua ketabrak tuh bocah. Iya. Begitu berhenti, liatin gua begitu nih. Mungkin dia kaget juga ya. Iya. Dia shock begitu ya. Gua bentak aja. Wah, lu anak siapa? Begitu. Abang bentak tuh bocah. Iya, gua bentak begitu. Saking gua mau bukan kesel sama dia. Ini bocah, Iya. ngapa dibolehin naik ginian? Oh. Babahnya, mamanya di mana pikirannya, gua mah. Ngasih itu barang. Iya. Apalagi tadi abang bilang nggak ada suaranya. Nggak ada suaranya, kita motor, kita ngerem. Kan begini ya. Ini kalau misalnya kita kata begitu, ntar dia ngata, Ngata. Duit, duit. Gua, anak-anak gua, lu mau ngapa? Kalau anak lu udah ketabrak motor, jebret, kakinya patah, plak, Yang disalahin. Yang disalahin yang punya motor. Giliran kita balik, ngapa bapak kasih yang beginian? Coba. Atau bapak pakainya begini. Iya. Nah, itu Iya. mah. Iya. Ini antena. Iya. Coba kalau udah begitu. Ya kalian buat pakai antena lu repot ngeng. Kalau dia naik sepeda, karuan Iya. ada bunyinya sepeda juga. Ada masukin botol ya? Iya, lagi juga kalau sepeda emang nggak berapa kencengnya. Kalaupun kenceng nih dia genjot, war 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 war. Ada kedengerannya. Apa ada kelimingannya? Kalau itu mah nggak Leser aja. Iya. Jadi kan gue jadi pertanyaan ini orang tuanya apa lu nggak deg-degan di rumah? Iya. Niat anak lu main sepeda kemana-mana. Iya. Biar kata dia beramai-ramai. Lah kalau ketubruknya rame-rame gue bisa. Bisa. Ya, coba kalau dia lagi tikungan, papasan, ketemu sama odong-odong tuh yang isinya banyak. Odong-odong gede banget itu kan. Yang lampunya banyak. Yang lampunya banyak, bawa bocah-bocah pada itu kan tuh. Iya. Serem juga itu. Dia mau ngerem isinya banyak orang banyak. Iya. Daripada dia ngorbanin orang banyak, bisa aja dipikir, ya mendingan nih bocah satu daripada Iya. gua dikorban semua. Lah kan kalau misalnya dia mikir begitu, serba salah juga kita. Jadi kalau gue mau menyalahin siapa? Ini orang tua nih, coba tolong pikirin, pikirin begitu. Bocah sepeda kasih sepeda, kalau bocah nangis, Biarin, ya mau bocah nangis. Ntar gua ada wayahnya toh, lu bisa naik motor. Ada waktunya, ntar lu gede lu bisa naik motor. Sekarang lu naik sepeda aja ya. Gitu mana jadi kita ngedidik anak biar mana tahu waktunya kapan. Iya, jadi dia Sabar gitu ya. Pas sama sesuainya, sama sama nih bocah nih. Sekarang lu udah, ntar ada waktunya lu bisa naik motor. Sama sama ntar handphone, Pak, lu handphone, ntar ada waktunya lu main handphone. Jadi kita ngedidik anak hitungannya pas. Lu kalau misalkan lu mau, lu sabar. Ada barang yang boleh lu pakai sekarang, ada yang kagak. Ntar. Kalau misalkan diturutin mulu, ya lu gimana tuh? Ntar dia udah ngapa-ngapa, yang repot siapa? Iya. Tuh anak jadi, "Ah, gua mau gampang." Iya, ntar gue minta dikasih sekarang begini, ntar dia daripada dia nyolong-nyolong sama temennya lah kan, bisa dibilangin jangan begitu sama kawan lu, minta boleh, kawan lu punya, biarin. Biarin. Lah kan diajak ngobrol, kasih pengertian. Begitu. Kadang juga yang lain juga ngajak apa, ngajak-ngajak gini sih, Bang. Iya, kalau misalnya nih tuh bocah kasar kan beliin juga nggak apa dah, lu beliin dah nih itu sepeda listrik, cuman mainnya terbatas. Misalnya nih, emang ada lo main di situ, itu lapangan bulu tangkis, muter-muternya di situ tong, aman itu mah, gak bakal ada orang lewat. Lewat, paling kadang. kena cemes kalau dia orang main bulu tangkis, tapi kan kagak mungkin asalnya udah dipasang udah minggir. Gitu. Atau misalnya ada lapangan bola tong, lu di situ aja tong, tuh di lapangan bola, apa di lapangan voli, apa di lapangan futsal no, mumpung yang main futsal belum ada. Ada. Apa lu misalnya rumah lu di klaster, pagar tutup tuh, tutup pagar, lu main di dalam sini aja, titip sama pas meriti depan. Meriti. Pas meriti, anak saya jangan dikasih keluar-keluar ya, biar dia mainnya di dalam sini aja. Silahkan, lebih aman namanya. Asal keluar pagar, bapak emprit aja udah. Emprit begitu. Nah, ini makan kagak, pada di jalanan. Jalanan. Mending kalau naiknya sendiri, kadang-kadang berdua, bertiga. Akrobat tuh bocah. Untuk nih kayaknya nih besok-besok kalau lama-lama diterusin ada yang di pundak, Di pundak gitu. gitu, ada samping gitu. Iya. Ayo lama-lama Kayak sirkus ya. Kayak sirkus gitu banyak yang naik. Tiba-tiba ada yang pakai, oh, bola-bola gitu ya. Iya, yuk ilah. Ada yang skipping di atas motor listrik. Coba itu. Kan ya Allah, gua ngeri itu kejadian di sini. Belum yang kejadian kita kalau kita baca di anu tuh, berita-berita tuh, tabrak bocah tabrakan yang kecemplung selokan gara-gara sepeda listrik, ada yang, ya ilah, kalau sampai terjadi begitu siapa yang repot? Ya paling dengar abang tadi bilang katanya itu bocah grinding berdua bercanda. Iya, aduh, itu kalau sampai ya maksudnya Cuma agak kebayang, Bang. Kalau Kebayang, yang iya, kalau nanti nih itu semuanya pakai listrik, ya kan? Sekarang macet kan karuan ya. Ini ada mobil buru-buru segala macam. Ah, sepagi, oh, udah rame tuh di jalan. Kita buru-buru. Buru-buru. Lah, sekarang kalau abang bayangin, Wah, masih sepi. Ya. Bang, bang, bang. Pak, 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 bangun gitu. Udah siang berangkat. Pas bilang, ah, masih sepi. Sepi. Buka pintu, berangkat. Udah merapang semuanya. Emang semuanya udah pakai listrik. Listrik, iya. Ya, tapi kan itu teknologi, Teknologi. Bagus, Bagus. sebenarnya. Kita kudu nerima yang namanya teknologi. Cuma sekarang kita juga kudu mikirin seberapa dewasa kita bisa pakai tuh teknologi. Kan kita kudu belajar, kita kudu adaptasi, kita kudu ngeliat mana yang pas, mana yang kagak. Boleh ngikutin perkembangan, bagus. Boleh. Bagus perkembangan. Cuman jangan Sampai kita diperkosa sama teknologi. Gitu. Kan kalau begitu namanya kita dikerjain sama teknologi. Aturan teknologi mempermudah kita, Kita malah akhirnya bikin repot, bikin celaka. Ini yang repot. Jadi sesuai takaran ya, Bang. Iya. Kasarnya kalau misalkan ada kompor listrik yang digunain bakal dapur biasa. Jangan pakai ngeduk-ngeduk. Selatan aku bikin ketupat bagaimana? Iya, jangan pakai kompor listrik. Jangan pakai kompor listrik. Kalau kompor listriknya jangan tupat nih. Ya. Kalau kompor listrik gua nggak jadi dodol bagaimana? Ya, jangan bukan meja dodol. Kan ada sesuai fungsinya. Itu yang penting. Itu namanya apa namanya? Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ya itu. Benar. Iya, ini makanya gua menghimbau, gua main lapor aja tuh PRT. Oh, iya. PRT, iya, ini tolong PRT, warga ditertibkan ini. Anak-anak pada mainan sepeda listrik di jalanan. Iya. Ngeri kita. Iya, kalau orang-orang kita kena sama orang kita, masih kita dekat rumahnya, kita tanggung jawab, masih enak. Kalau orang mana-mana, bro, ketabrak ditinggal pergi tuh anak celeng di jalan, nggak ada yang tahu gimana. Siapa yang tanggung jawab? Siapa yang sedih? Orang tuanya juga. Abang itu jadi RT aja, Bang. Hah? Abang jadi RT, saya dukung. Apa jadi RW kek? Eh, Lah, lurah. Iya. Baik dah kalau mau jadi lurah. Iya. Asal gini, Bang, abang kan mikirin apa aja nih. Iya. Ini kata tuh begini, kata begini, tuh begini. Tindakannya kan abang kagak punya tupoksi namanya. Iya. Nah, lu ngapain ngatur begini? Emang lu RT, emang lu emang lu lurah? Aku jadi lurah. Jadi lurah aja, Bang. Ya, Tapi minimal jadi RW dah. Gue punya ide. Apa? Iya, ide gue mah nih kalau gue mau jadi orang kaya aja dulu. Apa? Ya, gue mau jadi orang kaya konglomerat. Habis itu gue jadi hansip. Kaya abang jadi hansip? Iya. Duit gue gak ada serinya, gue jadi hansip. Hansip di rumah sendiri? Kampung gue jagain. Oh, limas. Iya. Jadi kalau ada bocah naik sepeda listrik rumah badar, dibilang langsung itu. Iya, di sepeda listrik lu. Iya, sepeda listrik kan gue bakar. Habis itu gue datengin sama bapaknya. Gue ganti duitnya. Gue gantiin duitnya. Anak lu jamin sepeda listrik lagi. Cuma kalau orang sepeda listrik begitu, kalau di tengah-tengah dia mati gimana? Ya, itu dia. Udah nyari colokan. Dan colokan, kilokan. Bisa, Pak, iya. Saya boleh numpang nyolok aja? Boleh beliin token listrik lah. Gitu kali, Pak. Iya. Nah, tapi itu mah cita-cita dulu. Misalnya, Misalnya. Kan yang paling penting buat gue mah nih, iya, kalau buat orang-orang yang pada punya kuasa gitu, untuk mah menghimbau gitu, menghimbau. Kita mau kan namanya rakyat nih, punya suara. Kita khawatir ya kalau kejadian sama anak kita bagaimana. Anak gue juga nggak gua beliin sepeda listrik. Iya. Abang beliin apa? Harley. Kan udah gede, udah punya SIM, bisa punya SIM. Gua beliin motor yang gede buat apa? Lu nggak bisa ngebut, garas gak lu? Lu di jalan kecil, motor lu gede, lu pelan-pelan gitu, garas gak lu? Iya. Bang, nah, saya udah janjian sama orang. Ya. Katanya malam dia ada di rumah, belum pulang kerja. Keburu dia bayar pinjol. Hah? Oh iya, benar. Saya duluan yang ngambil. Lu tungguin. Saya papakin di rumahnya. Saya bikin kerjaan saung, security 24 jam. Saya yang jagain, jaga-jagain dia. Jangan sampai lolos. Lolos. Gitu saya berangkat ya. Siap. Kan tadinya dia udah rumah. Iya. Ya, Bang, kita besok malam lagi. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.